everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khai jotono kaham tongbai na hini. Tini tei kaisa kwtal video twi phaibi khe ang norok bwskango. Nong nang swkang vlog rogo je samani ang mela thangwi tam tam paikha. Nong no abo ang olo kaisa video khai rwnai hini. Hwnkhe norok title thumbnail nugwi bujin tongkha na tini nimo tamo video. Hwnkhe norok naina di tam paikha chwng mela ni. Hinkhe to tabuk kaisa kaisa khe start khai sinai. Ang nono phunuknai ta norok khe nainani. Hinkhe ani sakla bwsakhe tabuk thui tongo. O jora no ang time mankha, hinkhe taratari twi tuku se ready wngwi phaikha video khaina hino. Hinkhe tho puila hinkhe ang tam tam paikha, aboni hoite chengnai. First hinkhe mo i singho, o gas gwnang singho ta jebo saka o biri tongnai. Hinkhe mo khe Taniani bagwi, mo ang Taniano pai rwmani. Hinkhe mo khe ani sakla bwsani bagwi paimani. Abo se ani sakla bwsa kirijago. O aphuru je chwng Matabari thangphuru kunui pai tumani, aphuru to Tania birsai rohoka sailab kwrwi. Hinkhe aphuru chwng aro paiphuru khe kaisa no 80 tega tei kaisa 100 tega ri paimani ba pai rwo aphuru Tania bai sakla bwsano. O mela o market kwlai khe mankha kaisa 60 tega hinwi samani ang kunui 100 tega khe kaisa 50 tega khe kwlai kha ta. Abo se tabuk khe ko pam thangwi tongbai kha, kwnwi no pam kwrwi kha. Oste oste bisingni pam mokhorwi thabai tei tongo. Hwnkhe ang khe uansukgo pam joto thangkhe thangbai khe, pam joto thangpai bai khe abono olo khe tei berasa bukhuk bai subui rwnai. Saimanya subui de man hai phano ang nijeni bwkha o kok uansukjak ta bukhuk bai subui tonwi rw jeno tei saka uri maya twi. Hwnkhe tabuk khe tei kaisa uko. Mo pai to ang. Mo ano bwswk jan sankha, mo 180 to bwswk jan sanmani ang mo 100 tega ri paio. Tungsa kotor bo tongmani mo dogan, o dogan no 60 tega, 70 tega damni bo tongo. Abo khe chikon chikon ta. Er moddhe naidi, oro onek rokom color mix khai rok khum salamai rwkha. Mo hai khum ang bo salamna rwngo. Jeba nok rogo tabuk bo tongo ang agi salammani. Hwnkhe mo hai khe o Christmas ni je tamni sasinai. Christmas rogo je buphang rogo rwmani ya bahai Christmas buphang ni hai. Mo khe, hwnkhe mo ul ni khutong ni salamjak ta. Mar khe naithok jak kha mo, hwnkhe ang mono paper o sui tongo ta, paper bai khobwi tono ta. Ta hwnkhe chini to gari tong bwlai, hwnkhe gari waisa okhoro waisa habo, hwnkhe ungko haduli rok ongnan hinwi mo paper bai khobwi tonnai hai ta ang bwkha uansukjak. Ar showcase bisingo chakya belai kolok belai khe showcase ni je glass kotor tongmani, showcase to chini tinta theka, hisab charta theka ta joto ni tola kaisa glass. Aboni pore kwcharo duita glass ni, erpor saka o tei kaisa chikon ba. Hwnkhe kwcharni je kotor aro no chai khe wngwi tongo, aswk khe lokjak. Hwnkhe abono olo khe ungko i khum kwnwi pai twi haio, mo ani khat stand o rwnai kaisa ro ama thumani khat stand o rwnai, hwnkhe tei kaisa khe ani o nogo rwnai. Ani agi bo tongo kaisa norok ani vlog rogo nukna, abo khe ang kaijakmani olo 2018 o paimani. Aphuru ang abo bwswk khe paikha muitu kwrwi, kintu i kwnwi ano 240 tega sanmani 180 tega khe bo sawi pai rwkha ta. Hwnkhe i hai bo hain ta. Dunotan same color hai, hai phano momo hwnkhe tei kisa gana o coloring tongo. Mo bo tongo, mo khe halka color, imo tei kisa garu color ta. Bono olo khe ungko i mairang kwnwi paikha. Kwchar khe yellow color, mo tamo khum hinwi sanai, surjomukhi khum hai. Hwnkhe kwnwi paitokha ta mo ang ko challenge video rok khaiphuru, food video rok khaiphuru nangan hinwi kwnwi paitokha. Mo kaisa 100 tega de nakha mo na kwnwi 100 ang abo muitu kwrwikha pokha ta. Amo bai hinjak tamo pokba nwng doti hinwi. Ama songkha ta bwswk khe paitokha. O dino khe muitu tongo. Miya nana tikhlai phunukna phuru khe muitu pogwi thangkha. Ar tini mar khe tungphlao ar fan buri miya tang hwnkhe recording o kanai belai so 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 hinwi. Mo khe ang sakla bwsani bagwi pai tongmani khe kwnwi paikha, tei kaisa wngkha Taniani bagwi, Taniani bagwi khe sky colour paimani ta. Abo se Taniani bagwi khe kisa haima kwlaikha, basi pungya. Khe mo basi norok to nugwi buji tongkha na. Hwnkhe mo hai khe thangpai kolokma khe subkhe ta. Hwnkhe ani sakla bwsa to subwi maya kho, hwnkhe mo tisai tonai ani sakla bwsa jephuru subnani rwng, aphuru bo subwi thung. Tho nokno waisa subwi khana rw ano. Ei aswk jora no mo tai pungya. Khe next wngkha ko cha cup. Moni iro design tong. Thupa thupa khe joto jaga design rijak. Arpor mo hwnkhe ei hai ta. Ar cha cup to norok sai man na, soitai 50 taka, hwnkhe mo bang soita tongmani. Ar chwng to belai cha nungo, ama konta ang to maje muje si nungo, bokhorok rok sai tongkhe liquor cha, khe chini nogo protidin phungai sari cha tongo, khe borok phaikhe bo cha rwna nango. Er moddhe chini nogo bosoro waisa uposona rwo, jebo chini nok ganani mwtaini niyom ta, bosoro waisa uposona rwna nango. Parani je mwtai boktorok borok phai phai gansa norok ani agini vlog rogo nukha na je chini nogo phai jephuru chini dogan nok jatra khai aphuru phai uposona rwmani hinkhe nok jatra khaimani bagwi se o uposona rwo, emni o bosoro waisa uposona rwna nango prottek borokni nogono jara o mwtaini boktorok ta. Hinkhe aboni bagwi cha cup ang kwbangma no paitokha, hinkhe tabuk se matro kaisa phunukgo, hinkhe abono ulo hinkhe mohai cup paitokha, patilni hai. Ang e colour ma khe naithokjago. Mo ang kaisa YouTuber ni aro nukha, mo hai cup. Hinkhe aphuru hoito nang chajakmani nukhe painai hinwi hinkhe paitokha. Mo aswk jora simi se theko theko. Tei yango khe plain ta. Ai jaga bukhugo kisa design khai rijak. Mo bo haino soitai 50 taka. Hinkhe ang mo 12ta tokha, 12tai 100 taka thangkha mo. Hinkhe abono ulo hinkhe oko. E cup. Miss you hinwi swijak rok, bwskangni camera bwla abono ulta khe nukjakha. Dono side o no mo miss you hinwi rijak, ar bisingo kisa twilwlwk colour rijak, halka pink khe. Hwnkhe e hai ta, e cup. Hwnkhe moni logi mo haino same to same tei kaisa tokha, haiphano mo kisa juda. Yellow colour. Hwnkhe mo hwnkhe sudu bwsalai tei kha, haikhe bengaijak. Dono digo no same. Hwnkhe mo kisa ani haima kwlaikha. Rejo. Rejo ni bagwi aswk sobdo wngya, kintu naidi mo hwnkhe waisa tak tak sobdo. Norok bujini tongkha na, mo hwnkhe tak tak. Moni khe kuno sobdo kwrwi. Colour bo juda ya da. Mo khe yellow, mo khe tamo hinwi saisinai ang. Colour sai maliya moni. Hwnkhe ai cup no. Tei bukuni paikha colour juda, design juda. Mo jottoni se taklai bwsano ani favorite cup. Mane mo bai ang chama nungya khe chaglak. Mane o puilani o kwnwi design haino, haiphano sudu colour juda hai khe. Er moddhe se ang e cup kisa omo chaita paikhe hinwi sai mano. Kintu tak apatot ani thani kwnwi no tongo. Jedin ang first mela thang, bo bai thangmani dino, o dino bo ang mohai cup kwnwi paitokha. Toma se yago jotono cup ni packet bwla putla putla tongbai mani, mo e cup ni putla ba bahai khe jani yasini keplai thangwi kwnwi no bai thangkha. Nogo phai amano saka, bono saya kota je bai thangkha hinwi. Khe por dino thangphuru khe tei pheresa mohai kwnwi paidi hai kha. Abono ulo khe coffee cup ang kwnwi paitwi hai kha. Mo kaisa. Delivery ni pore ang mohai cup bai mangsi cha nungo, jebo nogo tongmani. Pura mohai supungwi mano, supungwi mano ya khe ang cha nungwi bo kisa phano aram nangjakya. Tipti wngya hai, ta haiphano tabuk tei kisa komoi paikha. Liquor cha belai nungmani chaya, muktwi maya. Hwnkhe tei kaisa hai khe mo. Smile. Mo dono dige no same mo khe. Moni nomjano kisa design gwnang, yang tike. Hai ta. Khe abono tau cha cup paitokha. Mo bo ang soita paitokha, 50 taka rwi. Mo soita 60 taka hinwi sao, mane kaisa 10 taka khe ang sawi akone soita 50 taka khe twi hai kha ta. Mo o jaga design, o jaga theka theka khe design tongo. Hai ta. Hwnkhe abono ulo hwnkhe glass paitokha, mohai glass, mohai glass ang soitai 100 taka najakha. Belai no kolok, mo ang soita paitwi hai khe. Mo soitai 100 taka najakha. Hwnkhe tabuk ang tei tam paikha mo. Radha Krishna paikha. Mo Radha Krishna ano 50 taka samani ang 30 taka khe naka. Hingke kaisa Ganesh Thakur paitokha, e Ganesh Thakur khe 20 taka ri tokha. Mo ni kahini tongo. Mo 50 taka sanka do ano, hingke 50 taka sanka khe ang saka 30 taka rwnai hinwi. Hingke bwrwi ta, hingke bo bwsaino sungkha na, abo dogano achukjak bwsaino wngna na, bwsaino sung phalsinai de mo 30 taka khe, bwsai hino, "Ri rohordi besa wngya bwla," hinwi sao. Hingke mo nawi pore ang bono 50 taka rwkha do. Hingke o somoi khe ang bwsaino saka ta, hingke ano mo ri rohor sidi 20 taka narwk sidi, actual khe mo 30 taka sanwi tongmani. 20 taka narwk sidi do, do hinwi saka, do akon khe hinwi, hingke 50 taka kabui, 50 taka bai ikoni mani hingke mo 30 taka, mo 20 taka, actual khe mo 50 taka sanmani, mo 30 taka sanmani ta. I think norokno buchiri makha na ang. Mo khe ang ani sakani glass jebo chikon tongo, o jaga tonani bagwi showcase bwskango. O, abono ulo khe churi pai rwphaikha tani ano, spring jat churi. Mo hai tei kaisa tongo green colour, abo chwng naitugwi maya wngwi tongkha, mo simi se mancho. Hwnkhe mo najakha ang muitok kwrwi kha. Hwnkhe abono ulo khe tani ano i auto pai rwphaikha, jebo norok vlog o nukha na chwng auto paina nai tongo hinwi, tani ani bagwi, hwnkhe iko i auto pai twi phaikha, mo chwng bono 80 taka khe pai rwphaikha, ar bo chalogwi se tongkha, chakka rok hap phanangwi thungwi se paikha mo bai khe bo. Abono ulo khe tani ano chwng boi pai rwphaikha, bini Adorsho Lipi, iko ABCD ni boi rok, iro to jotono tongo, Namota tongo, tam tam tong, soro soria kokho tongo, khe soro bai tamo, aborok jotono tongo, tamo tong, akar sikar tongo, benjon borno rok tong bai jotono, ek dui tongo Bangla bai, Namta tongo. Namta bwswk jora tong, 25 jora, 25 jora tongo Namta. 25 jora tongo mane uko 19 20 jora tai 21 kori waisa 25 ta. Khe ABCD tongo. A bai tamo, B bai tamo abo tongo. Khe o boi paiphuru no ponjika o paitwi hikha. Khe boi hikhe chwngno bwswk jani nakha mo 90 taka boi khe, ar mo khe 100 taka, hwnkhe mot 190 wngkha, 190 ni bisingo chwng 150 taka khe tukha. Khe ponjika to protek family nango ta, hwnkhe ponjika naimani belai no chao, nini tamo hinwi amabosya rok, purnima rok, mane moide pregnancy rokni bagwi mar khe no mo dorkar. Jodi ani viewers ba subscriber jodi pregnancy tongkhe, nwng jodi ponjika paiya khe doti ponjika pai paidi. Ta hwnkhe ang je somoi pregnant tongmani o jorao bo ano ponjika twi rwphaikha. Ta hwnkhe ponjika rogo groho rokni jotono time rok thik tongo, jebo mobile rogo phunukmani slow ponjika ni ba bisas khaimano. Hwnkhe i hai ta ani phuru baba bohogo tongphuru ang mono hai chaita da pas bar wngkha groho manjak khana. Hwnkhe aboni bagwi sao norok ponjika painani khub dorkar jara pregnancy rokni bagwi ta. Hwnkhe tani ano ama rang roho frock kaisa pai phaidi hinwi Choitro mas tei jebo bo Boisak maso chumnai hinwi ta. Si kwtal dino chumnani bagwi. I frock. Emni to bo sak kwchak tani ya, hi sak kosom ya. Hwnkhe aboni bagwi bono i colour nai rwkha ta. Ero khum kaisa thas tong. Design khe rwjak. Kita gwnang. Bo to emne o keram hwnkhe morok hwnkhe haino aram khe bini sago wngwi thangnai. Hwnkhe mo hwnkhe bwswk najak kha bai chwng 200 taka na, mo chwng 200 najak. Ang khe aswk jorani paio. Taklaini mela ni ta. Pai bo rwkha aswkno tani ano. Hwnkhe ama tamo pai dokan nokno phunukgo. Amani kok to sai lab kwrwi, ama first je din mela o dino thangkha. O dino thangkha. Tani ya amano aswk khe jalok kha bo mono khe pai rwdi, mono khe pai rwdi. E hai hinwi pai, kunu si pai bo maliya ama. Phai paikha sudu cha cup simi pai tukha soita, jebo soitai 50 taka. Tano ek luti chari phaikha ama. Oke, oko ekta, duita, tinta. Ei tinta ni no jorsa, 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 tei kaisa kaisa ta same to same. Ei hai. Oke, mo hikke apple gwnang. Apple gwnang. Ar mo hikke emni simple kaisa. Mo hai phano theka theka tongo ta siri hai ek, dui, tin, char, charta siri. Oke, mo hai kunui, mo kunui, mo kunui khe ama soita pai twi hai. Hwnkhe takla mela ni ama aswk no pai. O, hwnkhe cha sakni pai tukha, jebo chwng already bebohar khai tongo. Hwnkhe o ang tei kaisa phunukjak tongo, ang pai tumani. Tawa, tang hwnkhe chwng to ruti rok khaini chao hinwi saimano, maximum ruti, alu paratha hairok khai chao. Hwnkhe chini nogo je tawa kwnwi tongmani khe kaisa to mar khe nosto wngwi thangkha, tei kaisa tongo. Aro chwng moso rok berma rok sogwi chajago khe ata rok khaina phuru khe kaham khe susa aro no ata rok khai chao. Hwnkhe haini bagwi ata rok khainani bagwi kaisa paitokha, aro je kwcham tongmani aro khe chwng berma moso sogwi mano hai hinwi. Khe tabukni bahai khe wngkha khunju kwnwi jak, hwnkhe agini bahai khe sudu nomjanai kaisa stand ta. Hai ta. Tei kaisa ama oko i twi botol, tani ano pairo, tani ano twi botol kwrwi, bono se chwng ta phano twi rukjak se khano, je twi rugwi hing khaijak, o twi se bo tabuk nung hwnkhe mo tani bebohar khaini tongkha hinwi saimano twi nungwi tongkha. Mo kaisa ama pairo 40 taka rwi, hai da? 40 taka rwi pairo. Ang nokno tei kaisa phunuknai tongo. Ang tabuk soita cup paikha. Je bo mo hai same same no. Mo hai phano mo hai khe bwsang kwrwi, mo khe bwsang gwnang. Hwnkhe moni ko nomjaknai bokong kisa juda, moni khe pura plain ta. Khe mo bo ang soitai 50 taka rwi paitokha. Nukha da, bubo ang bo bai, bubo ang paikha, saisi maliya, aswk khe chwng cup paikha. Tho tabuk khe bai ni phunuk sinai, bai bo soita cup paitokha, soita ni bisingwi mo hai chaita paitho, hwnkhe mo kaisa, hwnkhe mo kaisa. Mo bai mo kisa same no, same phano kisa juda khe rijak ta bumul. Kono nai no koira bwsang gwnang, theka gwnang tai. Hai ta hwnkhe bai soita paitokha, chaita ek rokom tei kwnwi khe alada alada, ar tini mar khe tongphala fan di maya video khai tongo hwnwi. Khe abono olo khe bai tam paitokha, o bai abono olo khe oko ei dupkathi stand mo paitokha, mo 40 taka khe paio, ani bwskang paio, muito tong tamo hwnkhe 40 taka khe paio hwnwi. Abono olo khe oko khajo rwjaknai mo khe 20 taka ri paitokha. Hwnkhe tip phuta, tip phuta imo jotono 10 taka, 10 taka, iro oko mo kwchak, mo khe tani bagwi colouring, mo tei packet kaisa. Bono olo khe i betra kwnwi bai paito, mo khe ana haino khe same to same. Mo khe nukho kotor bo tongo, chikon bo tongo, mo ta. Hwnkhe mo bo 10 taka, mo bo 10 taka. Bai betra paitokha. Ang to betra ni bagwi obkran betra kwbangma se, ani kaila bani betra rok haino tisa bai. Abono olo hwnkhe khwnai khajaknai clip paito bai. Mo hwnkhe 10 taka najak bo. O khe khanglai clip, mo bo 10 taka najak. Mo ani aro ya ani aswk khwnai bang hino semiya, he bo kwbang ya, he bo koi mani khwnai hai phano mo clip rok ani aro ongya. Hwnkhe aboni pore khe oko lal pola dai hinwi sasinai, tamo hinwi sanai mono, lal pola. Mo ang tongphuru no ang bai baksa no paio bai. Mar khe design gwnang, design naithokjak se mo. Mo 100 taka ri nao chwng. Emni dogan ni naiya o jebo bui onek jon sudu chingisa kaisa dogan table o twi aswk ya ta, abo hai chini borok no aro paina o chwng mo. Abono olo khe gadar chaita paijak bai. Buma bwsa khoroknwi khwnai hinwi rokha chaita gada. Hwnkhe nail polish kaisa 20 taka damni paituo bai. Totarani mala o paitujak bai. Bo tamo hwnkhe sadu bwla. Aboni bai sadu mala paituo. Bwswk najak ham bai mo? Mo 30 taka najak. Sadu mala. 25 taka, oh, 25 taka. I 25 taka o bo 30 taka rwkha, hwnkhe 30 taka rwkhe 25 taka ya tei 5 taka bangkhe kwrwi wngwi. Ogo 15 5 taka dojon kaisa paitokha. Ya hai ta. Hwnkhe apatoto jotono phunuk bai khe o tei kaisa tongo kho. Oko iro chamis tinta ang paito. Hwnkhe norok nukha na chwng tamo tamo paikha taklai Bisram Mojom mela ni. Ar i video eto din late wngmani karon norok saimano ang Chennai o thangkha hinwi. Chennai o thangkha phai se tabuk i video no edit khaio, kintu o video ang Chennai o thana swkang no shoot khai tongbai mano tei jotono video khai tongbai mano. Hinkhe abono chwng tamo tamo paikha taklai Choitro maso Bisram Mojom mela ni nono phunukjaknai tongmani jotono phunugwi rwkha, jotono comment khai sadi, bo manwi naithokjakha, bo manwi naithokjakliya, jotono comment khai sadi. Khe tho tini i video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok bai tini malai phinai jotono tata.